Рахазва Махачкъала. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу юлдашар. Микрофондихъ Нарима Жамалова, режиссёрдин пультдихъ Зейнаб Вагьабова гала. Эхиримжи хабарар гузва чна. 6 лагьай апрелдиз премьер-министр Абдусамад Гьамидова республикадин гьукуматдин заседание кьиле тухвана. Хабар гузва Дагъустандин кьилин ва гьукуматдин администрациядин прессадин къуллугъдин ва информацийрин управлениеди. Алай месэладив эгечӀдалди вилик Абдусамад Гьамидова республикадин промышленникрин ва карчийрин кьвед лагьай форумда иштирак авур виридаз чухсагъул лагьана. Форумдиз федерациядин ва регионрин властдин органрин руководителрин, экспертрин обществодин векилрин патай хъсан къимет гана. Санлай къачурла, ам менфятлудаказ кьиле фена. Форумдин сергьятра аваз Каспийскда концерн КЭМЗ акционерный обществодин филиал ишлемишиз вахкана. Заводдиз атай Кеферпатал Кавказдин крарин рекьяй министр Лев Кузнецова къейдна хьи, са куьруь вахтунда ихьтин жуьредин виниз тир технологиядин кархана тешкилун им республика йигиндиз вилик физвайвилин лишан я. Идалай гъейри, чна Дагъустандин промышленностдин карханайриз алава заказар желб ийизвай мумкинвилер гузвай мад са жерге документрални къулар чӀугуна, къейд авуна Абдусамад Гьамидова. Премьер-министрди форум вини дережада кьиле тухуз куьмек гайи вице-премьер Гьасан Идрисоваз, промышленностдин ва алишверишдин министр Юсуп Умавоваз, гьакӀни КЭМЗ концерндин директор Ибрагьим Ахматоваз чухсагъул лагьана. Ахпа заседанидин иштиракчияр республикадин муниципалитетар алай йисан 1 лагьай июлдилай 15 лагьай августдалди кьиле тухудай Вирироссиядин хуьруьн майишатдин переписдиз гьикӀ гьазур хьанватӀа месэладиз килигна. Инал чна рикӀел хкизва хьи, уьлкведин алатай сефердин гьа ихьтин перепись 2006 лагьай йисуз кьиле тухвайди тир. Совещанидал доклад авур хуьруьн майишатдин министр Мусафедин Велимурадова лагьайвал, ихьтин еке серенжемдиз гьазур хьун патал Дагъустанда региондин талукь тир комиссия тешкилнава. Адан гафарай, вири шегьерра ва районра перепись кьиле тухудай комиссияр тешкилнава. Комиссийрик хуьрерин администрацийрин къуллугъчи ксар ва пешекарар, гьакӀни къанун-къайда хуьдай органрин векилар кутунва. Гьазур хьунин кӀвалахар иллаки Хунзах, Къаякент, Рутул, Дахадаев, Къарабудахкент, Агъул районра, Къизляр ва Огни шегьерра гегьеншдиз кьиле тухузва. Докъузпара райондин кьил Керимхан Аббасова вичин рахунра переписдиз гьазур хьун патал муниципалитетда кьиле тухузвай кӀвалахдикай куьрелди лагьана. Заседанидал гьукуматдин вице-премьер Гьасан Идрисова хуьруьн майишатдин рекьяй къазанмишнавай агалкьунрикай, гьакӀни кьилди къачуртӀа, Гацатлидин ГЭС кардик кутун, мукьвара Мараби заводда хъенчӀин плитаяр акъуддай цех кардик кутадайдини малумарна. Совещанида гьакӀни Дагъустан Республикадин кьилин ва гьукуматдин администрациядин руководитель Исмаил Эфендиева, гьукуматдин председателдин сад лагьай заместителар тир Анатолий Къарибова ва Рамазан Алиева, вице-премьерар тир Шамиль Исаева ва Билал Омарова иштиракна. Республикадин меркезда дуствилин кӀвалера кьиле фейи физкультурадин ва спортдин министерстводин совещанидал спортдин школайра кӀелзавайбурухъ галаз тербиядин кӀвалах тухун хъсанарунин серенжемар гьялна. Совещанидиз Дагъустандин гьукуматдин органрин, ругьанийрин, къанун-къайда хуьдай органрин векилриз, ведомстводиз талукь идарайрин руководителриз, спортдин рекьяй федерацийрин векилриз, тӀвар-ван авай спортсменриз, тренерризни теклифнавай. И гуьруьшмишвал Калмыкия Республикада Советрин Союздин игит Басан Городовиков рикӀел хуьнин гьуьрметдай кьуршахар кьуна Вирироссиядин турнирдиз фенвайбурукай Дагъустандин са спортсменди буддистрин диндин гьиссерик хкуьрунин, марифатсуз кар авунвайвилихъ галаз алакъалу яз тешкилнавайди тир. Дагъустандин гьукуматдин председатель Абдусамад Гьамидова и совещание кьиле тухунин важиблувал къейдна. Чун инал гзаф важиблу месэла гьялун патал кӀватӀ хьанва. Республикадин спортдин школайра кӀелзавайбурухъ, жегьил спортсменрихъ галаз тухузвай тербиядин кӀвалах гьи гьалда аватӀа килигна кӀанзава. Премьер-министрди къейд авурвал, физкультура ва спорт вилик тухуниз икьван фикир Дагъустанда хьиз Россиядин мад са субъектдани гузвайди туш. Чи регион акьван девлетлудини туш. Лап и мукьвара чна гьукуматдин заседанидал Рио-де-Жанейрода кьиле фидай олимпиададиз чи спортсменар гьикӀ гьазур жезватӀа месэла гьялнай. Латвиядин меркез Ригада азаддиз кьуршахар кьунай Европадин чемпионатда агалкьунар къазанмишай спортсменриз и гъалибвал за дамахдивди мубаракнай. Гила олимпиададин къугъунризни гьазур жезвайбурухъ агалкьунар хьана кӀанзавайди лагьанай. Спортсменриз куьмекар гун патал чна республикадин штаб тешкилнава, — лагьана Абдусамад Гьамидова. Гьа са вахтунда гьукуматдин председателди гьайиф чӀугунивди къейдна хьи, тербиядин кӀвалахра гзаф месэлаяр фикирдикай хкатзава. Руьгьдин, ахлакьдин, инсанвилин тербия гуниз бегьем фикир гузвач. Абдусамад Гьамидова республикадин тренеррин штаб цӀийи кьилелай аттестациядай акъудун, спортшколайра чирвилер гузвайбурун чпин пешекарвилин дережа хкажунин кӀвалах гужлу авун чарасуз тирди къейдна. Тренер спортсмендиз халис чешне хьун лазим я. ИкӀ гьисабзава Дагъустандин парламентдин депутат, Олимпиададин къугъунрин гимишдин призёр Мегьамед Арацилова. Дагъустандин муфтийдин заместитель Мегьамедрасул Садуеван гафарай, спортдал машгъул жезвай гилан жегьилрин гзаф месэлаяр чирвилеривай яргъаз хьунихъ галаз, гзаф фикир къуватдиз гунихъ галаз алакъалу жезва. Совещанидал гьакӀни физкультурадин ва спортдин министр Мегьамед Мегьамедов, милли политикадин министр Татьяна Гамалей, жегьилрин крарин рекьяй министр Арсен Гьажиев, Афгъанистандин ветеранрин советдин председатель, отставкада авай генерал-майор Амар Муртузалиев, Къаякент райондин кьил, Дагъустандин женгерин искусствайрин центрдин бине эцигайди тир Мегьамедэмин Гьажиев, са жерге тренерар, спортсменарни рахана. Тарумов районда 6 лагьай апрелдиз балугърин майишат вилик тухунин месэлайриз талукьарнавай гегьенш совещание кьиле тухвана. Совещаниеда райондин кьилин везифаяр тамамарзавайди тир Александр Зимина, тӀебиатдин такьатрин ва экологиядин министр Набиулла Карачаева, райондин хуьруьн майишатдин ва промышленностдин отделдин начальник Мегьамед Абдалова, балугъар кьазвай ва балугъар туьретмишзавай майишатрин руководителри, СМИ-дин векилрини иштиракна. Александр Зимина къейд авурвал, балугъар туьретмишунин рекьяй Тарумов район республикада вилик квай районрикай сад я. И жигьетдай райондихъ еке тежрибани ава, амма гьукуматдин куьмек галачиз жезвач. Продукция маса гунин четин месэлаяр ава. Балугъчийрин ихтиярар хуьнин лазимвални ава. Кьилинди балугъчивал вилик тухунин комплексный программа хьун я, малумарна Зимина. Набиулла Карачаева къейдна хьи, майишатдин эхел вилик тухун патал Тарумов райондихъ еке мумкинвилер ава. Месэлаяр лазим тир гьалда гьялунин нетижада неинки районда, гьакӀ вири республикада балугърин майишат кӀвачел акьалдардай мумкинвални жеда. Мегьамед Абдалован гафарай, республика патал гзаф важиблу проектар кьилиз акъудуниз цин месэлаяр гьялуникай куьмек жедай. Вичин нубатда Александр Зимина 2014-16 лагьай йисар патал Дагъустандин балугърин майишатдин комплекс вилик тухунин гьакъиндай республикадин программадиз бес кьадарда пулдин такьатар чара авунин важиблувални къейдна. Сулейман-Стальский райондин центральный больницада медицинадин работникрин гегьенш совещание кьиле фена. Ана райондин кьил Нариман Абдулмуталибова, республикадин здравоохранениедин министерстводин патай куратор, Махачкъаладин сагъламвал гуьнгуьна хтунин центральный больницадин кьилин духтур Гьажимурад Малаева, министерстводин кьилин эксперт Рита Могучаевади, администрациядин кьилин заместитель Саид Темирханова, центральный больницадин кьилин духтур Максим Ханбалаева, адан заместителри, отделрин заведующийри, хуьрерин фельдшервилинни акушервилин, медпунктарин кьилин духтурри, райондин общественный палатадин председатель Алимет Мейланова, агъсакъалрин советдин председатель Фахрудин Османова, ветеранрин советдин председатель Абдулгьаким Гьажимурадова, райондин информационный агентстводин векилри иштиракна. Совещаниедал райондин центральный больницадин коллективди алатай йисуз агьалийрин сагъламвал хуьн ва мягькемарун патал кьиле тухвай кӀвалахдикай, алай йисуз вилик акъвазнавай везифайрикай больницадин кьилин духтур Максим Ханбалаева гегьенш доклад авуна. Райондин кьил Нариман Абдулмуталибова вичин рахунар республикадин здравоохранениедин министерстводин патай атанвай мугьманар тебрикзавай чарчелай башламишна. Центральный больницадин хуьрера авай медпунктарин кӀвалах чи кьетӀен гуьзчивилик ква, чун анриз мукьвал-мукьвал физва. Хъсан кӀвалахар гзаф ава, амма кимивилер, гьялна кӀанзавай месэлаярни тӀимил туш. Инал рахай больницадин кьилин духтурдиз, отделенийрин заведующийриз и кимивилер чизва. Чпин хиве авай жавабдарвални абуру гьиссзавайди аквазва. Гьавиляй умуд кутаз кӀанзава хьи, кӀвалахар хъсанвилихъ дегиш жеда, лагьана Нариман Абдулмуталибова. Малум тирвал, алай йисан 26 лагьай апрелдиз Чернобылдин атомный электростанция хъиткьинардилай инихъ дуьз 30 йис тамам жезва. А чӀавуз хьайи мусибатдик телеф хьайибурун, тӀварвилер хьайибурун кьадар гзаф я. Чернобылдин вакъиайрин иштиракчияр хьайибур, абурун хизанар гьукуматди фикирда гана тунач. Республикадин зегьметдин ва яшайишдин рекьяй вилик тухудай министрдин заместитель Багамедова лугьузвайвал, исятда къуватда авай закондин бинедаллаз 2015 лагьай йисуз агьалияр яшайишдин рекьяй хуьдай органри Чернобылдин радиациядик акатай инсанриз федерациядин бюджетдин гьисабдай 615 миллионни 552 агъзур манат пул гана. Яшайишдин рекьяй хуьзвай кьилин серенжемрин гьисабдай яз недай-хъвадай продуктар къачун патал сагъламвилиз зиян хьанвайбуруз, телеф хьанвайбурун хизанриз гьар вацра ва йиса гузвай пулуни 66 миллионни 341 агъзур манат тешкилзава. Идалайни гъейри, яшайишдин кӀвалер къачун патал 73 иштиракчидиз, радиациядин нетижаяр терг авунин серенжемра иштиракайбурун хендедайриз санлай къачурла 271 миллионни 895 агъзурни 100 манатдин сертификатар ганва. Чернобылдин мусибатра иштиракайбур патал вири рекьерай тухузвай кӀвалахар 2016 лагьай йисузни давамардайвал я. Халкьдин Собранидин председателдин сад лагьай заместитель Юрий Левицкийди кьиле тухвай совещанидал Халкьдин Собранидин 61 лагьай апрелдин сессиядал килигдай месэлаяр, гьакӀни парламентдин къенин йикъан кӀвалахрин месэлаяр гьялна. Сессиядал депутатри ирид кас мировой судьяяр тайинарунин гьакъиндай къарар кьабулда. ГьакӀни 2015 лагьай йисуз Дагъустандин Счётный палатади тамамарай кӀвалахдин гьакъиндай гьахъ-гьисабдин докладдихъ яб акалда. Са жерге законрин проектрик дегишвилер, цӀийивилер кухтада. Сад лагьай сеферда анал Дагъустан Республикадин Халкьдин Собранидин депутатдин статусдин гьакъиндай закондик дегишвилер кухтуниз талукь проект гьялда ва кьабулда. Депутатрин вилик гьакӀни Унцукул райондин центр масаниз акъудунин гьакъиндай месэла эцигзава. Сессиядал маса месэлаярни гьялда. Идалай гуьгъуьниз депутатри Махачкъалада 2016 лагьай йисан майдиз кьиле тухудай республикадин депутатрин форумдиз гьазур хьунин ва ам кьиле тухунин серенжемрин планни гьялна. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална.